Chapter 1. Sententiae. Labor me vocat. Monae me amabote si ero. Festina lente. Laudas me culpant me. Saepe peccamus. Quid debemus cogitare? Conservate me. Rumor volat. Me non amat. Nihil me teret. Apollo me saepe servat. Salvecte. Quid videtis? Nihil videmus. Saepe nihil cogitas. Bis das, si cito das. Si vales, valeo. What does he see? They are giving nothing. You ought not to praise me. If I err, he often warns me. If you love me, save me, please.